Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan a Juanita, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kayat kayo man pay akablaawan iti naimbag nga aldaw. Da kayo amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kastamat tan dagiti padak anaayat amang tartarabay kadagiti padas ti biag nga ingkay idram-drama. May saakmat kadagiti naayat amang tartarabay iti Ferds Caballero YouTube channel. Agsipod tamalinlingayak tunggal mangmangeg ko dagiti agduduma apadas ti biag ama kaitad matlaeng iti adal. Ilingad naklaangan manang itinagan a Juanita. Agtawanak itan iti 65. Ngam ipalubos mo kuma, ama ng latan tiyawag ko ka, kas nakairwaman dagiti agsursurat kada kayo. Balo akon kat adamay sa nga anak ko. Ilingad talaangan itinagan a Laila. Adaanan iti asawa kan may sa nga anak. Sapay la kumamanang tamapili mo't ama idrama to'y inak isalaysay kada kayo. Tabarang makaipaimot iti adal kan inspirasyon kadagiti padak anaayat amang tartarabay iti programa yo. Bakit? Agsubliak man iti trabaho ko nintan bigat. Nagbit nga aglabas tal daw. Naumpot adagos ti makalawa sa bakasyon ko. Kasta talaga, di mo makita nagbit adumakkel ni Joey. Wan nga rod.
Madlaw ko day tunggal agawid kalpasan ti sumagmama na abulan ajak panagawid. Ay, nagada yung tumot namin tayo ti trabaho ko dito lugar tayo. Kataganos ta alakay, sapay isagsaganaan ta ti panagadal ni Joey. Isungaro da kinayat kulat tan tinapan nagtrabaho iti day ja kumpanya nga uray adayo, tapara kada kayo a pamilyak day ta. Kat sigurado, mailiwak tuman una yan kada kayo. Apay, si kalaang aya. Laklakaam ti mabati dito yung agmay-may sa mga sikaso iti anak ta. Sana bale, tadamot ni nanang mo akadwa mamangkita ka ni Joey. Kung naktumot namin kan ka, irikap mo di pwesto mo di palengking, di mo matkayat. Isupay mo di matagada ka itulong ko kan ka Kan tapno damot pagliwliwaak. Kan diyak kayat ti maikikan dito balay. Alangarod ano kastati ko nam Layla. Kaya tagyaman na nagagat ka, bakit? Saan ka akas ka dagiti daddo mga asawa nga agur-uray lang iti entrega tila kayda? Sa bali aklakay. Sige, umay ka. Takita am dagiti iyem pakek akawus mo tapno awan ti malipatan. O sige nga rod, Layla. Nagsubliman gaya man ni Rod iti ayan ti trabaho na. Wan nanang, tanalpas mo ti bakasyon na. Ay, nagagata talaga di asawam. Kun mayat ti posisyon na iti trabaho na. Talaga kabailan na kayon abiagan nga agina. Iso nga roda kinayat na, uray adayo nanang. Tamayat ti offer da asweldo kan kwa na. Nagasat ka anak ko, takas ka ni Rod tinaki asawam. Responsable a padre di pamilya. Nakasingsingpot ka na kayo nga gina. Awanan ti sa pulong paikan kwa na. Husto ta ko na yun, nanang. Makamu kayo pailang nga Rod ka ni Joey, ha? Sabatan yung tulangan di ta paraangan no may itulod ti service na. Agmerienda kayong tumutan. Ada ngamin i-deliver da tagilakok ita. Ay, sige anak ko, di mo pagdanagan di apok. Siya kon di makaamukan kwa na. Agpalas kan apok, ta isaganak di meriendam. Maikawak manin lola. Awan manin ni dade amadanon ko dito'y balay. Wana, ta nagsublin a nagtrabaho apok. Nalpasan di makalawas a bakasyon na. Apay nga minan nakadaday iti pagtrabahuan na lola. Kasta talaga apok. Sana bale, tanod dawayana, agawid tumad. Kan kanayon mat nga umawag ka na kayo kan ni mamem. Kuma, at dalangan dito eh. Uray ni mami, at damat trabaho na. Sana bale, tadaakbot dito'y apok. Apay, di na kayat akadwa. Ni, kayat ko alola, naimbang nga ro tada kayo. Malabapan ka nga ro dun iti silin mo. Apaman makapalas ka, umay ka ni di kusina, taagdanggay ta nga agmerienda, apok. Apay nga itakala nga agawid, Layla. Ada alaman tirabi eh. Pasensya kayo, nanang. Nagawis ngamin di may isang ahente nga agidil-deliver iti tagilakok. Diyak matan na pagkadkadan. Ay, kasta aya. Ang marabi iuna yun. Itay pa'y nga ururayan na ka ni Joey. Pinakan ko sa akong to pinaturugan. Diyak kaya't amapuyat tanda pa'y klase na inton bigat.
Naimasan mi mo't ngaminan ti nag-istorya nanang. Diyak mo't na napuutan ti oras. Makamukan to na mangipalawag iti anak mo. Sapay nakalalay ngagsaludsod. Di kamot ngamin imawag tapno ambok ko at imbagakan kwa na. Siyakton ti makamo nanang. Malaing kay maturugan. Rabi iuna yun. Adamakan iti kusina ang mga numabisin ka. Mangan kan tulatan. Wan nanang, siya kunti makamo. Ala, mapan kayo maturugan. Iti lugar mi ti ayan ti destino ti asawa ti anak ko ani Laila manang Emmy, iso asyak ti kadkadwada iti balayda. Gapu iti dayta, syak ti makaammo, wenno saksi iti amin a mapaspasamak kadakwada. Nasingpet ni Rod a manugang ko, ken good provider, akas iti kunada iti pagsasao nga Ingles. Ngam kaskas di asaan apalapdan ni Laila nga anak ko amang tulong iti asawa na, iso ang nagrenta iti pwesto na iti ili. Napigsa ti negosyo ni Laila, iso nga agdudumamot at tao ti makadupdupong na. At dapay dagiti gundaway amaladaw nga agawid, tasigun ken kuana, aw-awisan dagiti gagayem ken kasosyo na iti negosyo. Natalagkak matlat tamanang, tapagarupag ama ipanggap iti negosyo ti as-as si kaswan na. Iso na laeng, tasaan tayo matama kontrol ti panunot ti sabali a tao, ama kakitkita iti aramiden ni Laila. Kasensin Juanita, amom ka din ti sayang gusang dito lugar tayaw. Ha, anya sayang gusang kasinsen? Maipapan ka ni Laila nga anak mo. Kanayon da kanumot ang makita nga da kakuykuyog na alalaki. Anya? Wan kasinsen, makit-kita da kanu da di alalaki iti pwesto ni Laila. Iskupay kanu ti kanayo namang sukon ken kuana tunggal agsiray ti pwesto na. Ay, amano dagita ipadan ani ko siyan ti dagitay kasinsen. Wano saan, dagitay ahente iti nagduduma at agilako na. Kano iso kanumot ti kanayon ang makita da akadwa na iti rabi eh. Itultulod na kanupay ni Laila di ti palayaw. Wan, makitkitak nga itultulod da. Ngam ko na namot nga ahente na kanuday jay. Ay nakasinsen, magbagam di anak mo. Saan lamay may sa atao ti makakitkita kan kuana? Anyalangan ti makuna ti asawa na nga day ti adayo a lugar. No bilang dumanon kan kuana day ta a chismes. Ay, unay ba't nga rudan ti kastoy. Nakababain nga agpaisaw. Nupudno ti ibagbagada kasinsen. Isu nga ron abagbagaam ni Laila. Aging gasaan pa'y analadaw ti amin. Pudno ka man kanyak, Laila. Anya ko matipudno kada kayo, nanang. May papan iti lalaki akanayon amang itulod kun ka diti balay. Jay ko nam nga ahentem. Wan nanang, ahente day jay ti tagilakok. Adda ka di relasyon nyo iti day jay lalaki. Kanayon da kayo kano amakita adwa. Iso ti chismis ita dito'y lugar tayo. Ay, patpat yun yung tumat namin dagita at chismosa.
Di dakat pakibiyangan ti biyag da. Saan na ti biyag, ti akin biyag. Nakababa inday tangar aramidam anak ko. Kasano no dumanon day ta chismis iti asawam. Nanang, nagsing po ti asawam. Di mo itulok ang marakrak ti pamilyayo, gapulang iti day ti lalaki. Masyan ka kumamot iti asawam nga da iti adayo a lugar. Tapno maipayan na kayo laang iti napintas sa panagbiag. Tumultulong akmat kan kuha na nanang. Kinagpaiso na, dakal at tulong kanyak ni Nilong iti negosyok. Apay, saan ka pa'y akontento, ti may papaikan ka di asawam. Agpanunot ka man si Kalayla. Siyak ti madandanagan iti kastangar aramidam. Didak ka di pagdanagan, awan ti da ka sa mapasamak. Saan to ang maamuan ni Rod ti amin? Hello, Rod Barok. Hello, Nanang. Naimbagta na ka rin kayo, bay. Ay, wan, anak ko. Apay nga imawag ka. Kaya't ko adamagan no dadita ni Layla. Awan pa'y nga Rod. Jak amo no, apay anarabyan manan anagawid. Manan? No kasta, pudno tinaipadamag kanyak amasansan ka na maladaw nga agawid ni Layla. Katat dapay mangitulturot kan kuana a lalaki. Rod Barok, jak ilibak, ta saan ak konsentidor. Kanayon abagbaga ak di asawam, ngam di nakmat ipangpangag. Awan amo ka nagkuranga kita asawak, Nanang. Malaksid iti kinaadayok iti danada iti anak mi. Ngam adda rason no apay nga adda ka iti adayo, Rod. Tinasayaat, kasaritam di asawam. Jak kayat nga adda rumso ariribok iti nagbautan nyo adwa. Sige, Nanang. Agawid ak. Takasaritak ni Layla. Ngam pangaasiyo tadeyo ibagbagang agawid ak. Kaya't ko mapanagnikan no pudno tinaidanon kanyak. Alang arodan, Nanang. Makaammo kayo nita anak mi. Wan Barok, siya kon ti makaammo. Rod, ada ka? Apay ati may bagang agawid kagayam. Apay, di mo namnamaan nga agawid ak. Awid ka di pa'y ti ina ti kastoy nga oras. Sa dino tinagkapam iti kastoy nga oras ti rabi. Kwa? Kana sino di lalaki anang itulod kan ka? Karelasyon mo? Impagarup mo siguro asaan na dumanon kanyak tar aramidam. Anya tisim ka niti utak mo ta na aramid mo ti kasta. Awan na mo ka nagkurangak kan ka, Layla. Apay! Pakawanan na, Rod. Diyaking gagara ti amin. Nalabit aga po iti iliw ko kan ka. Iso na ya sinagtirik na kan kwa na. Amumot nun niya ti makagapo no apay nga imadaywak saan ka di. Nagrigat iti biyang ko apanawan kayo nga gina. Ngamiing karkarigatak para kada kayo apamilyak. Ngaman niya tinsubad mo. Nagsakit na ito nga inaramid mo, Layla. Nagsakit!
Napasamak tinagdandanagak man ng Emmy. Adda nakaidanon kan ni Rod ang manugang ko, iti saan anasaya at nga aramiden ni Layla nga anak ko. Kas iti nakunak, gaputa siyak ti makaimimatang iti amin ang mapaspasamak, kan aramiden ti anak ko, jak inlibak kan ni Rod tinaamuan na. Nakitak met no kasano ti pan nakapasakit ti manugang ko, gapu iti naramid ti anak ko. Nagtalinaed iti sumagmamanong aldaw iti lugar mi iti daydi akanito ti manugang ko. Kalpasan na, nagsublimot laang iti lugar nga ayan ti trabaho na. Daydi meten tinanipudan ti dinan yaawag ka ni Layla, kan saanan apulos ang nagawawid pay. Nupay kasta, di napulos linipat ti responsibilidad na iti pamilyana. Tasaan apulos ang nagpalya ang nagipatulod iti abasto dagiti agina. Nalabit agapumot iti nalaus abain ti anak ko, gapo iti naaramid na, inururay na latan no kaano nga awagan ni Rod. Aging gaadimtang ti may sa pasamak, asaan mi apulos aninamnama. Nasapa ka asimang Layla. Saan ka kadian ang lukat iti pwistom? Saan, nanang? Napanak nagpa-check up iti ospital. Ha? Apay, agsakit ka kaday. Nagdakkel nga minti kimutungam. Gapo nga tanda ita iti kapapanunot mo iti asawam. May sapay day tananang. Amo ka sa anak payla ang anapakawan ni Rod. Gapo iti naaramid ko abasol kan kuana. No pa ititad na ti pagrebangan na kadakam iti anak na. Nagsakit a panunutan asaanan nga agawawid. Pinadas ko nga inawagan. Ngam di nakmutan sungsung-batan. Amok ang makapagpanunot tubat laang ni Rod anak ko. Ikampay iti umno a panawan. Kan sana da itati pakariribukam. Tadi pa'y iso nga ikut-kut tungam. Ada... Nadagsa na sakit ko, nanang. Nalabit ada ito yung tito sakit inaramid ko ka ni Rod. Anya, ada kanser ko, nanang. Katamo ka saan akong nga agbayagpay. Ay, Diyos ko. Kasano ang napasabak na ita? Kalaat mo't na ita sakit mo, anak ko. Masapol nga agpaagas ka. Sana, nanang. Diyak kaya't amo kapag patinduglaangan tibiyag ko nagpakimoterapiak. Anda ka asi ti Diyos. Kat no talaga nga ibabawi ng tibulod ko abiyag. Nakasagana ako, nanang. Nas ka na maamuan ti asawam ti mapaspasamak ka, anak ko. Saan, nanang? Diyak kayaton ariribukan pa iti panunot na. Kan talaga adinan maamuan. Tanamin pinsanan a pinutad na ti komunikasyon mi. Ay, apay akas to'y matan ti mapaspasamak. Ang kararag ka iti Diyos. Dumawat ka iti pamakawan kadag iti basbasol mo, Layla. Uwan, nanang. Ti Diyos langan ti amo ka mabalin ko akamangan kadag ito'y apanawan. Apeasan mo tinarumrumwar ni Mami. Kanayan nga dalang diti palay. Kan kaslada sakit na. Agsakit nga agpaiso ni Mami maapok. Isama sa apul nga dalaang diti balay. Tapno makaina na. Maasyanak ko ni Mami. Nagkutungan. Saan na naganay kaya kasla idi? Agimbag tumot laang ni Mami maapok. Ay? Kan nabayagan na sana nagawawid ni Daddy.
Apay nga ta, Lola? Makumikom laang ni dadim iti trabaho na. Kasta nga ta, Lola? Saan kami pa'y na makapagsarsarita? Takunayan mo tatunggal umawag at daki di school. Kasta ti kanayan nga ibagbaga ni Mami. At dantulat ta pa nagtumpong yu apok. Ay basta saya atom ti agadal. Tapno baragsakan mo't kan kadadadi kan mamim. Wen, Lola? Aldawan ngam di pa'y bimangon ni Layla. Saan nga tayo mabisen? Ay, pa'y matay nakringan. Layla, anak. Nay, nagimas pa'y latiturog na. Maring akit din taldawan. Layla, anak ko, agriing katamangan kan. Aldawon. Apay ngay. Kasla naglamis mo ti anak ko. Layla, anak ko. Layla! Diyos ko, saan nga agas si Layla? Natayan ti anak ko. Awanan ni Layla. Lola, awanan ni Mami. Pinanawan na ko. Hala, di ka nagsangit apok. Naginanan ni Mamim. Saanan ang makarik na iti sakit. Lola, talaga katiyasan nga gawit ni Daddy. Manipot nagsakit ni Mami. Sana nagawawid. Aging kaitatan na tayo. Awan pa'y lang. Apo, ubing ka pa'y unay tap na maawatam dagiti paspasama. Inton adakan iti husto nga edad. Amo ka maawatam tumatlaan ti amin. Nasakit tinagam bukan ni Daddy, Lola. Nagrikrikat ni Mami yung may maysa. Sana pulo sa tinulungan ni Daddy. Apo, Siya kaya tinawakita ni Daddy. Ibinaybayan na ni Mami. Siya kaya tinawakita ni Daddy, Lola. Kasinsen, anya kay ti desisyon ba? Makaduminggaw na malamlamayan ni Layla ng aging kaita. Saan pa nagpakpakita ta asawa na? Imposible din na naamuan ti mapaspasamak ka na kita ginala. ay, jak amuno niya ti panunutok kasinsin. Maawatak ni Rod, ta nagbasol kat nga Rod ti anak ko. Kasla nalabas ba't una yun ti panang papasda ka ni Layla. Nairaman pa yun pati ti kakaisuna nga anak da. Ano ti kayo't mga sawang kasinsan? Manipod nagsakit ni Layla. Ininot mo ten asaanan ang nagpatpatulod iti kwarta kadakwada ni Rod. Naimbaglaangan tadaurnong ni Layla iti panagnegosyo na. Iso ti inaramat mi kasinsin. Kan adaurnong na para iti panagadal ti anak na. Iso adi na kinayatan ti nagpaagas. Tausaran to la kanon ni Joey ti mabusbos. Ta sigurado kano asaanan ang maagasan ti sakit na.
Ay na, nagtanok mo nga ina. Puno nagbasaw. Ngam saksi tayo iti pa nagbabawi na. Kana mo na pinanonot ti masakbayan ti anak niya. Nakapagdesisyon akon kasinsin. Itabon tayo ni Layla inton kanikadwa nga aldaw. Sige, asikaswagan ti amin na masapol kasinsain. Saan ka nagparikaut? Ado kami at tumulong kada kayo kandi Joey nga apo kao. Awan ka, apok. Nakaturpos kan iti kolehiyo. Agyaman nak lola. Isagot ko kada kayo dayto ya baligik. Kastamot iti day di mami. Sigurado anaragsakitan ni mami apok. Natungpalan ti arapaap na abakalpas ka iti kolehiyo. Nagtanok day di mami lola. Insakripisyo na ti bukod na biyag. Tapno ada mabusbos para iti panagadal ko. Husto tako na mapok. Nakita tinagdalanan arigat ni mamim. Ngam di na pulusingkan ka no. Para kan ka. Ipatpatag na kaunay ni mamim apok. Ipatpatag ko unay ni mami lola. Kat ikarik. Pasaya atat ti biyag ko. Tapno sana masayang dagiti sakripisyo ni mami para kanyak. Apok. Katijak na ipay iti day di mami. Ipay ko kada kayo lola. Aging katadda kayo pay abiyag. Kaya't ko subadan ti amin arigat yun ang tartarabay kanyak. Apok. Awan ka di ti planom amang biro ka ni dadim. Itanya pay laga po lola. Naiturod na kami binaybayan iti day di mami. Nalabit nga darason ni dadim. Iso anaramid na dayta, apok. Orean niya pa'y tirason na lola. Agdadata ti kinapod na binaybayan na kami. Anyaman ti sanda nagkinawatan iti tay di mami. No addaman bilang, saan na ko mga inraman niya anak na. Joey. No pa'y kasta, napakawan ko ni daddy lola. Ngamawan ti panggap ka mang sapol kan kuana. Awan ka din patag ti amam ka apok. No domtang to ti aldaw kat itulok ti Diyos nga agkita kaming tupay. Daytan to ti panawon na masong batak ti saludsod yu lola. Ngam no ita, kaya't ko ngay bukbuk ti amin na panawon ko para kada kayo. Ipatpatag kayo unay-unay lola. Talipatpun kayo anaimbag, tapno umatidog pa'y ti biyagyo. Kat maipay ko kada kayo tinasaliwan man abiyag ngay nararapaap ko para kada kayo iti day di mami.
Manipod pimusay day dilay lang anak ko manang Emmy. Siya kon tinangibaklay iti responsibilidad para iti apukok ani Joey. Pagyamanak tanagtali na edak ana salunat, aging gaan nakaturpos ti apukok iti kolehyo. Ingka gumaak a pinunas iti panunot na tigura na iti amana, agsipod ta di nakat nga rod ammo ti pudpudno a napasamak, ngem napaayak. Tilaangan pagyamanak, naibaga na napakawanan ti amana, iti impagarup na apanangabando na ni Rod kadakwada, iti daydi inana. No anyaman ti plano ti namarswa para kadakwada nga agama, namnamaak apara iti pagsayaatan da nga agpadpada dayta. Iti agdama adda natalgad at trabaho ti apukok, kat makunak anapintasan ti agbalin a masakbayan na, kastamatan ti bangunan nanto a pamilya. Gaputa makuna nga addaanan ni Joey nga apukok, nakapamin anon adaras meten nga impasyarnak iti sabali a pagilyan, takayat nakano atong palan ti Karina nga ipaay na ti amin kanyak, kas pagsubad na iti sakripisyo ken kuana, manipod pimanaw ti amana, ken pimusay daydi inana. Daytoy ti pakabuklan ti salaysay ko, maipapan iti binukel a pamilya daydi anak ko manang. Toy pagayam mo, Juanita. Juanita, wano, manang Juanita, kunak manlaangan. Saan asin sinantipadas nga insalaysay mo? Isa ang maawatak no apay adimon inlanad ti address mo. Dayawan ka ta itilaksid anasakit para kan ka tinagbanagan ti pamilya, abinokal day dinagawanan nga anak mo, nagtalinaad ka na tibker, kat imbaklay mo nga agmay-may sa ti responsibilidad dagiti naganak para iti apukom. May sapay apang dayawakan ka, kat ti saan mo apanang konsinti iti nakitam abidot day di anak mo. Nga uray pay ammom, asaan anasaya at ti ibunga na, iti panagdenada nga agasawa. Ngam itilaksid ti amin ang nagdalanam pagayam ko, mamati ak anan nanamom itan ti bunga ti amin a sakripisyom para iti ipatpatag mo nga apukom. Kararag ko asapay lakuma, taipaayan nakapay tinamarswa iti atiddog a panagbiag, tapno makadennampay iti naunday a panawan ti apukom, anapanawan kan katipimusay nga anak mo, kan ti immadayon a manugang mo. Alakastan, pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti naidumduma apadas, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyay. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan adina at agabulakan. Ngam iti agdama, kat agnanaed ijay La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag na orasyo amin adanunan tuy nanumo asurat ko. Sapay ko matakanayon anasaya at ti kasasaadyo. Ilingad naklaangan itinagan adina, taga Bulakanak manang, ngam ita, agnanaad kamin iti pamilyak dito'y La Union. Nilakay ko ti talaga at taga La Union manang. Iso nga idinagkalaysa kami, imay kami nagnaad ditoy, tapno ada mga sikaso iti talon nga impatawid da katugangak iti asawak. Makuna ka nasaya at mati kasasaad mi iti biyag, ta medyo nalawa mati taltalunan mi, agraman ti uma apamulmulaan ti asawak, iti nagduduma anateng ken prutas. Nasingpat dagiti nakaikamangak manang, iso asino badagmat daytoy iti panangas asikasok kadakwada. Ipalubos mo man nga rod manang, arugyak ti agsalaysay.
Makamu ka namang isimpa kadagiti naapit mi anaten kan prutas. Wala kay, agi na nakamatan. Amo ka nabanog ka nga agmalmalom iti uma. Oray adadagiti tinangdanam akadwayo nga agapit kadagiti prutas kan nateng. Ay na, wan nga rod bakit? Ang amamom, nagmayat ti apit tayo ita. Umay to ang katan dagiti suki tayo, inton bigat. Ay na, agyaman na kiti Diyos. Saan anasayang ti banugyo ang nagmula? Gusto tako ng bakit? Kasta nga rod unay tiragsak dagiti agasawa adanana nida ken tatakariyo. Amamuten nga isudan ti talka kiti talon. Wen tano ado ti maapit, ado mati makwartada. Kat kasta talaga ti kayat ko mapasamak. Tapno sumaya at matbasit ti biyagda. Ang alaing ka nga rod agpalasan. Siya kon ti makaamo kadagiti insangpot mo. Bigat yun, nanang. Nay, nagsapa ka man nga imbay dito'y balay, balasang ko. Ay, kananya ka di dagita imot mo. Alain nyo dagitoy. Pangramanan nyo ka dagiti naapit dato ni iji umaidikalman. Prutas kan natang dagita. Ay na, mga noowan mo't tinabati ka na kayon din na. Nagadumot tanday taawit mo. Ado tinyawid ni Tony, nanang. Para kada kayo at talaga dagita. Mangan kayo iti ado a prutas. Kastamot ni tatang. Tapno daras nga agsubli ti sigod aganay-gay na. Ay, kaasing arod di amayo idinagsakit. Iso nga rod, adagiti kapuros a prutas kanatang ti ipakanyo kan kuana. Ay, kumusta rod ni tatang, nanang? Ay, nasaya at mutan. Medyo pimigsan. Apag husto dagito'y imot mo anateng ken prutas. Wan nanang, masapol amangan ni tatang tapno daras pumigsa. Narigat at talaga ti agsakit ita. Ay nahawan anak ko. Isong arod ako nakamangan anaimbag. Ay nan, iyag mo nga rod dagitan balasang ko. Adoy nanang. Kan jak agbayagan agluto akpay ngamin iti pangaldawan ti apo ko yo. Ay sige anak ko, kat agyaman ak unay. Lanang kumatitimak ni di na amanugang tabakay. Wen, imay nangyag iti prutas kendat natan. Mangan kakanoan na imbag tapno agsubli ti sigod a pigsam. Ay na, talaga nagsaya at ni Dina. Nagasat nito ni takaskan kwa na tinaasawa na. Oras saan na di makkel iti probinsya, nadaras naadaptar na ti klase ti panagbiag tayo ditaoy. Naglaing to pa yan nga agsao iti Iloco. Apay, panunutom ayasaan nga Ilocano no agsasao. Kasta talaga no interesado ti may sa atao, bakit? Nalaka ang makasursuraw. Huwag nga rod. Kunak no moderno a babae, takastamot tilangan na idinyawid dito'y nitunay. Ang saan, takaslat agad dito'y mutun, tikas di nga ukali na. Kan saan anaimot kunam Kan oray no ado ti obra na iti balayda. Saan alumabas ti may sang aldaw adi na tao may suknalan dito'y balay. Pasaray ilutuan na tapay. Sapay ko mahatag na nayon akas di iti ugali na lakay. Hawanan ti sa pulak pay iti manugang ta.
talon, Tony? Nagpipintas dagiti pagay tayo, bakit? Makapaayat akit kitain. Sigurado nga dun to ti maapit. Nasayaat mo't nga rod, tapno maayatan mo't dagiti trabahador. Ay, wan gayam, napanak ijayan dananang itay. Napanak nang ipan kadagiti natengken prutas, tapno adda pamigsa ni tatang. Sapay kagapgapo na iti sakit. Mapan kunto man kitaan idan inton bigat. Di na, ang mga numabambannog kamatunayan. Trabahom amin nandito'y balay. May raman pa'y dananang kentatang amapan mo sa sikaswan. Kaasi damot ngamin, Tony. Bakit kan lakay dan? Madidan tumat ngamin kaya't umayag yan dito'y balay. Tapno mabantayan daan na sayaat. Ay na bakit? Di da mapanawan di balay da. Isabay bay amon na ito kayat da. Narigat matapilitam ida no di da kayat. Ngarod isa na bale. Siya kon ti makaamo kadakwada. Nagkalaysa kami kani Tony, inyawid na kon dito'y launyon manang Emmy. Isumot idin, ti panangipatawid na katugangak iti talon kanila kay ko, ta saan damatan ang maasikaso. Malaksid iti dayta, masansan pa yan nga agsakit ti katugangak a lalaki. Apaman asimang bayak dito'y launyon manang, sa anak a makataros iti lengguwahe nga Iloko. Ngam idinagbaybayagan, makaawat akon, aging ga nasursurok matan ti agsao iti Iloko. Iso nga ita, awan apulos ti mangipagarop asa anak gayam nga Ilocano. Gaputa agpadan nga agsalog ti pigsa dagiti nakaikamangak, ingkarik iti bagik asaan ko ida abaybayan. Kan saan laaday tamanang, sigudan anaasidag tiriknak kadagiti natataengan, gapu siguro tanasapa apimusay dagiti dadakkel ko. Katjak na ipapas tinang taripato kadakwada, gapu taagtrab-trabaho ak idi. Naglabas nga rod ti panawan manang, kimaro mat tirikriknaan, ti katugangak a lalaki. Masapol atong pala nyo tibilin ti doktoryo Saan kayo nga agsubsubag? Ay, wan, di na, balasang ko. Ay na, di na. Pasensyaan na kamin kundi tatang mo. Awan mo't ngamin ti sabali amang kuyog ka na kami amapan agpa-check up no saan asika. Makumikom mo't ngamin di asawam ijay talon kun umayaw. Wan nga rod di na. Sapay at dapay dagiti anak yo anasken nga asikaswam. Asino ko mapay ti agtitinulong no saan ada tayo tatang? Nanang, kan awan pagdanagan nyo. Dadakkelan dagiti apo ko yo. Kabailandan ti bagida. Kan agmalmalamdam ti di pagadalan. Mabanog kaunayin balasang ko. Tanay-nayon kami pa yin apakakumikumam. Huwag nga rodi na. Ay. Nanang, tatang, kabailak. Ni Tony katitipas pasensyaan nyo Tadi na kay pa'y maasikaso na pulos. Impamaysa na mo tanti atensyon na ijay talon kan uma. Maawatan miday tabalasang ko. Tatalagamot ngamin nga ato tinaskan nga asikaswan na ijay. Pay amon tadi pay da kami ama inayaw apang panunutin di asawam. Rumbang laeng atatang, taanak yukot nga rod. Bayan nyo, takasaritak tuman. Ay nasaan di nabalasang ko. Tamang nuday tanto pa'y ti pagramutan ti riri yung agasawa. Wan nga rod di na.
Saanen, anak ko, umdasan nga umay ka dito'y balay amang tartaripato kada kamay. Kumusta ti panang kuyog mo kada tatang na napan nagpa-check up? Bakit? Nakapsot ti bagi ni tatang. Iso nga dain reseta ti doktor nga agas na. Kadaw yan iti lumakayin Kan naikaawa siguro. Manipod iti nagsakit. Iti saan na makatrabaho iti talon. At dalangan iti balay. Ginatang ko aminan nga agas na. Adapay mo't abastuda iti balay da. Iso makitsenda aktulangan intun sumaruno nga aldaw. Sige nga Rodina. Ang kabailam ka di pa Ang mga namarigatan kamutan. Nagadon na trabaho. Pakaragsakak ti mga sikaso kadananang kantatang. Dawatak ko maasag paminsan, mapanmumut ida sarungkaran. Saan apuro trabaho latan ti in-into na ram. Di na, narigat mo't nga rin baybayak dagiti trabahador laeng. Masapul nga dak akanayon ijay. Kan may sa, adaka mo't. Inaldaw mo't amapan mo ida suksok nalan. Sa bali mo't jay si kaamis mo ti mapan, uray sagpaminsan laeng. Agmay may sakang anak da. Kasapulan da mo't ti presensyam, nang runa kadagiti kakastoy agundaway. Di na. Ammom, mariknak mailiw damot kan ka. Saan nga umdas asyak laeng timangkit kita kadakwada. Bebe tanood daw wayak, sarong karak to ida. Sa tirik na lakay. Medyo nakaginawa ak hindi na tumarko dagiti agas ko. Bakit? Herumbang atulungan mo tabagay. Tanay kakaasi di manugang ta. Nainayon ta pa yan nga umay na as-asikaswan. Huwan nga Rod. Nakababain pa ikatkankwanan Ay, di pa'y umay sumarong karmot si asawa na. Amombet nga ado ti trabaho na ijay talon kan uma. Iso siguro nga awan panawon na nga umay. Sa nabalay ta umay mo't ni Dina. Iso nga taday tamot ten ati panpandagan na. Narigat mo't gayam nagmaymay sa ti anakan niya. Bakit? Maymayat mo't lakumano aduda. Tapno no bilang saan makaumay ti maysa. At dalatamot ti makapasar nga umay akabsat na. Anya nga ron ti maramed, no isulaang mo ti impaay ti Diyos kadata. Dandani nga ron awan pa'y saan kaday. Naimbaglaan nga tadapay maysa. Ay, sa bagay. Katrumpang la pagyamanan taday ta itinamarso Kanti maysa pagyamanan ta. Naipaayan ta iti manugang akas kanidina. Tano saan? Ay, jak laamon asawon lakay. Nanang, naluto kong ti arroz kaldo akanan nyo kani tatang. Tay paborito yu apaset ti manok ti inlaok ko. Dagiti daddo maapaset na, intinulak, tapno da si dain nyo aging gain ton rabi Naimas day jay, talinaok kak iti papaya ken marunggay. Ay na, agi amanak, di na anak ko. Mayat day jay akanan nyo, tapno napigsa ti bagiyo, nang runa ni tatang. Ay, kabalak pa'y ba't yagluto kat balasang ko.
Wen nanang, ngam no kastoy ang masakit ni tatang, siyaklatan, taasikasun nyo latan ni tatang. Di yu panunutan ti kaninyo, ta siyakon ti makaam mo. Ay na anak ko, nag-asat kami daya, takasken ka ti nagbalin a manugang may. Kasla si kamot ti anak may. Anya kumapay ngay nanang, bayan nyo asyakon ti manglitop ka dagiti pagkurkurangan ti asawak. Pasensyaan nyo pala kuman ni Tony, nanang. Maawata ka dako. Di mon panunutan dayta. Mapanak kaya makitsenda inton bigat nanang. Damagan yun to ni tatang, no anya ti kayat na, ta iso ti gatanget, tapno makapangan ana imbag. Pagburasat tumutan iti prutas ni Tony inton madamdama, tapno adakan kanon nyo ditoy. Awit ton inton bigat. Ay, uwan anak ko. Kasaritak to di tatang yaw inton makarieng. Ay, saan nyo pa nga rod aririingan tapno aginanananang. Inton makarieng, sayon to pakanan. Ngam, da kayo, umuna kayon amangan, tapno saan kayo amabisinan. Jak kayat apati da kayo kat agsakit, nanang. Ay, pangaasiyo. Jak kabailan amakita, adwa kayong agsakit kani tatang. Gaputa saan ang maasikaso ni Tony nga asawak dagiti dadakkel naman ng Emmy, siya kon tinanglitop iti pagkurkurangan na. Talagang amin nga impamaysan ti asawak ti panawon na iti pagbiyagan mi. Awan makunak iti asawak no maipapanan iti panglakagan, ngam ti babalawak unay kankwana. Iso ti kaawan panawon na para kadagiti dadakkel na. Amok anapatag iti asawak dagiti naganak na. Tano maipanggap iti kwarta, kan amin a pagkasapulan da, si sasagana ni Tony amang ipaay. Isu na laeng ta iti edad kan kasasaad dagiti katugangak, patsyak a panawen wenno oras ti kasapulan da, banag asaan a maipaay kadakwada ni Tony. Mariknak a kailiw unayan da katugangak ti presensya ni Tony. Ngam saan dala a maidiretso nga ibagaday ta. Namin anumoten nga indagdag ko iti asawa, ti maipapan iti panang sarungkar na kadagiti dadakkel na, ngam kanayon na nga ibaga, asarungkaran na ida, apaman nga addawayana. Kon kontrolek mo ti panang dagdag ko iti asawak manang, taamangan ko nakno panunutan na, ama akon amangas asikaso kadagiti dadakkel na. Kat amangan no day tapay ti pangrugyan ti ririmi. Tilaangan pagyamanak, kanayon na nga ipalagip kanyak amasapul ama ipaay ti amin akasapulan dagiti naganak kenkwana. Di na bakit? Adayin paburas ko prutas. Ikam tumanda na ng kandatang. Nasayat da di para kadakwada ta nasustansya. Wan lakay. Ay wan gayam. Mapan ka makitsenda saan na ya? Wan? Katangam mo't nga rodan ta amin nakasapulan da. Damagam no niya ti kayat da kanan. Tapno iso ti katangam. Makamukan. Amumot ang tararamidam. Di ka agdanag. Jak idabaybayan. Imbagak mo ton kanina nang adamagan na noon niya dagiti kayat ni tatang, taiso tigatangat. Masayat nga rod. On gayam, kumusta mo ni tatang? Mayat ka din tirik nana? At ka di pa agas na? Ang mga naawan mo tin, gumatang kanton. Jak liwayan dagita. Ada ka di pa ibilin mo. Ibagam amin ang taiso ti aramidak. Awanan din na. Mamatak nga amumuntar aramidam.
Alang harot, mapana ko ni Jitalon, taado pa'y tinaskan nga si Kasun, Mijay. Ijayak tumutan ng mga aldaw. Agpaluto ak tulangan itikanan mi kadagiti trabahador. Inakundi na. Aganad ka, Tony. Ay, kaano nga tayo ang mapanunot ni Tony nga ipaayan mo't iti oras dagiti dadakkel na. Amo kakabailan na nga ipaay amin nakasapulan da. Ngamti kang runaan akasapulan dagiti dadakkel na, ti di na pulos maipaay. Lawagam ko mati panunot ti asawak, Diyos ko. Amok akasapulan dagiti katugangak ti asawak. Iparik na anak ko mati nalaos apan ng ipatag na kadakwada. Itata si bibiyag dapay. Sa anak ang mauma amang ikararag iti day taapo. Sapay lang ko ma. Tama ka panunot ni Tony. Kat ipaay na ti panawin na kadagiti dadakkel na. Tadyak kayat nga agbabawin to itinakana ti asawak. No bilang ipulangan dagiti dadakkel na ti bulod da abiyag. Sapay lang ko ma, Diyos ko. Tamalawlawagan ti panunot ti asawak. Itaman pa'y asaan ka na sa pabimangon, lakay. Riingan ka kumaitay, ngam nagimas mo titurog mo. Talaga nga inarantak ti saan nga agreing iti masapa din Ay, naladaw kan ano mapan kay Jitalon, aldawan. Ti kagdanag, binilin ko ni Tata Karyo nga isupay lati makaamo kadagiti trabahador. No kasta, saan ka mapan Jitalon ita? Di na, saan na ya Domingo ita? Apaman na makaarmusar tayo kadagiti anak ta. Agpulis kayo, tamapan tayo makimisa. Ha? Kalpasan day ta, intay aggatang iji ili. Gumatang tayo kadagiti ipasarabo tayo ang makan iji ayan dananang. Agmalmalim tayo ita ijay. Ha? Agpaiso ka di day ta nga ibagbagam, lakay? Hindi na. Amo ka manibod kinasarita nak may papan kadananang kantatang. Nangrik na ka, tadyak dimngagkan ka. Ngam ar-aramidam lat tati pagrebengam kadakwada. Arumbeng ko maasyak ti agar aramid. Tony. Pasensya kan bakit? Nakalipatak. Impagarup ko na umdasan ti mait-itad ko kadakwada. Ngam sikatin ang waknit iti panunot ko iti kinapudno. Asaan nga amin kat maipapan iti mait-itadlaeng kadakwada. Pudno una iti imbagam. Arumbang nga ipaayak ida iti oras. Iti panawan. Masapul nga ipariknak ti pamatag ko kadakwada. Taklunan tayo manwano saan. Manulangan atawon ti kaaddada iti dayto abiyag. Agyaman nak, Tony. Ta nakapagpanunot kamot laangan. Maragsakan ak unay. Kat amok ang naragragsak datatang apaman ang makita da ka. Datayo as sibubukal a pamilya amapan sumarungkar kadakwada. Anya pa'y lang hartar aramidom din Ala na, riingin mo dagita anak ta. Tapno makarubat tayo na mapan makimisa. Kalpasan na. Intay sarungkaran datatang kan nanang. Nanang, ada kami. Kadwak da Tony, kandagiti ubing. Agpaisaw din Wen nanang, as-asikas wandala ang dagiti ginatang may apasarabo para kada kayo. Kasla sa anak amamati ang mapaspasamak itati kastoy balasang ko. Rumbang lapat siya nyo nanang, taada kamin. Mapaspasamak at talagang da ito'y.
Saan atag tagainap, wano arapaapla ang ti amin. Agmalmalam kami itakada Tony, kandag iti ubing, dito'y balayo, nanang. Lakay, adda sa nga ilim. Bakit sigurado ani di na dayta? Ay naistorbo manan nga umay mga sikaso kadata dito'y balay. Apay ko maistorbo tatang. Saan anya? Ken adda kakadwak tatang. Asinaw. Siya, tatang. Tony, anak. Kumusta kayong tatang? Nagkutong kayon? Ay, gagangay na anak ko adakit nga rodrik naeg. Tinasaya tatang. Tony, panawan da kayo pa'y ditoy. Taasikason mi kan ni nanang tikanon tayo. Wan nga agpayso. Kan ibagak ka dagiti apo ko talakay. Taumay damot ditoy. Anya? Adamit dagiti apo ko ta? Wan tatang. Adda kami amin ita dito'y balayo. Umay da kayo iliwan. Bakit? Kitaam. Manipod dito ayan ta. Makitak ti kinaragsak da tatang ken nanang amakisarsarita kadagiti anak ta. Saan laaday ta, Tony? Nadlaw mo ka di? Kaslasim maranta ni tatang iti kaadda tayo ita dito'y balay da ken ni nanang. Wan nga rod. Kinunam kanya katunggal umay ka dito'y. Dandan ni saan pa akayat ni tatang ti rumwar iti silid da ken ni nanang. Ngamita. Nagdisnudo pa yun na nagtugaw iti wheelchair na. Tapno makabanding na lang dagiti apo ko na. Daytoy ti ibagbagakken ka, Tony. Saan nga umdas ama itad talaan ti amin akasapulan dagiti dadakkel mo? Di na. Kasapulan da ti oras mo. Ti kaaddat panawon mo para kadakwada ang naganak mo. Awan patag ti material abanag, Tony. Ti panangiparik na iti pamatag ti kasapulan. Nang runa kadagiti kas kadatatang ken nanang nga agsalugan ti pigsada. Itala makaamirisak di na. Itala mapanunot ko ti kinapatag ti ibagbagam kanyak idi pay laeng. Tony. Nagdakkal ti nagkurangak kadagiti dadakkal ko. Nabaybayak ida. Gapoy ti panangipamaysa ko iti atensyon ko iti pagbiyagan tayo. Ngam saan pa'y anala daw ti amin, Tony? Narugyan tayon ti kastoy. Namnamaak nga itultuloy tayon daytoy. Ti panang sarungkar tayo kadagiti dadakkel mo. Da tayo asang kapamilya. Wandi na. Talaga manipod ita. Kastanda aramiden tayo. Masapol amalitopak ti amin ang nagkurangak kadagiti dadakkel ko. Kat ti kayat ko. Da tayo amin ti mga ramid iti kastoy. Masapol asang kapamilya tayo akanayon asumarungkar kadakwada. Talaga akas ta ti rumbang, Tony. Da kami kadagiti anak ta. Kanayon kami anak kasuportaken ka. Tandaanam akanayon dayta.
Manipod nga rod idi manang Emmy, kanayonan nga da panawon ni Tony nga asawa para kadagiti dadakkel na. Para kanyak, maibilang paiket di amilagro ti amin. Tasipod masansan a sumarungkar kami asang kapamilya kada katugangak, nadlaw ko ti inot nga isasaranta ti katugangak a lalaki. Pudno amarigatanan at tumakder ken magna, gapukat nga rod kadagiti nagbalin a sakit na. Ngem talaga anadlaw mi amin ti dakkel asim marantaan na, gapu iti masansan apanang sarungkar mi kadakwada. Aging gaitamanang kas de paylaang ti aramid mi asang kapamilya, banag apakaragsakan met unay dagiti katugangak. Timot pakaragsakak unay manang, iso tinamin pinsan a panagbaliw ni Tony. Pudno adi na binaybayan ti pagbiyagan mi. Ngam kanayon asiguradon na nga adda oras wenno gundaway mi amang sarungkar kadagiti dadakkel na. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Dina. Dina, pagayam ko. Agyaman na kiti panangibinglay mo iti pakasaritaan nyo asang kapamilya. Utang tayo ti biyag tayo kadagiti naganak tayo. Pudno asaan nga obligasyon ti anak ti agsubad iti anyaman a nagapuanan kankwana dagiti dadakkel na. Ngem obligasyon ti anak nga ipaayan iti panawon dagiti naganak kankwana. Husto nga minti ko ng pagayam ko. No agsalugan ti pigsa ti maysa a tao, saanen a napatagken kuana ti kwarta wenno anyaman a material a banag. Tilaangan oras kan panawon a maipaaykan kuana dagiti ipatpateg na ti kalikagom na. Ket dayta ko mga rod ti saan tayo nga ipaidam kadagiti dadakkel tayo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan Anel at taga Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo adanunen tuy nanumo asurat ko. Ilingad naklaangan manang itinagan Anel at taga Isabela. Talo kami nga agkakabsat kat siyak ti may kadwa. Laborer iti may sa planta ni tatang ko. Kat ni nanang agtagtagibalay laeng ta iso ti mga asikaso kada kami nga agkakabsat. Makunak anarigat ti adda pa nagbiag mi manang. Ngamin, pasaray dumanon iti talo a bulan sakbay ang makasweldo ni tatang ko. Iso ang makautang kamin sakbay adumtan ti sweldo na. Siyak ti makon ko na a black sheep ti pamilyami. Gapu iti ado akalukwan ken pakaibabainan nga impaay ko iti pamilyak, sipud pay ubingak. Sapay ko mapili mat ang maidrama ti padas ko, taamok ang makaipaay adal kadagiti padak adumdumngeg iti YouTube channel yo. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi adaak pay laeng iti elementarya, Manang Emmy. Nel, anak, mapan ka man pa'y umutang iti bagas kan masida iti istor ni Nana Inga. Ha? Apay nanang? Awan man may gatang iti kanan tayon? Saan pa'y ang nagsweldo ni tatang nyo? San abale, taapaman ang makasweldo, agbayad tayo matla adagos kadagiti na utang tayo. Apay nga siyak man ti mapan umutang nanang. Adarod na panan ni manang mo, iso asikan ti mapan. Kasaritam anaimbag ni Nana Inga. Amangan no agungot tumanan, no mapan tayo umutang nanang. Saan met siguro anak ko? Taagbayad tayo met, apaman ang makasweldo ni tatang mo.
Sige nga rod, nanang. Padasag ka, no pautangan na tayo pa ni Nana Inga. Mabalin ka no ti umutang iti bagas kan masida ko na ninanang ko. Hanya, umutang kayo banan. Nagatindog man ang dilistaan nyo dito'y tersinak. Pasensya kayo kanon, Nana. Saan pa nga nagsweldo ni Tatang? Nga magbayad kami kano adago sa paman nga dan kwartami. Hay, kadayon mo't lakit din nakasta. Hay, kakaas iti Biagyo. Uray kasano ti panagagawa ti Amayo. Awan lata, nakasanaw. Si kansa mo't ti malas iti Biagyo. Ha? Apay amas daw ka? Saan aya permiti kinalukom nga ubeng? Awan lat di mo mararamid apakaibaba ng ti pamilyayaw. Mapankalagay ayam, makadisgrasya ka pa'y. Hanya nga tinapasama ki dyan na uram akalapaw dyan kasinsin mo. Gapo iti panagay ay ayam mo iti puspuraw. Anak, nagadun timbagpagana, naglayang asumaw. Dahil tati bagbagak. Nakaububingan ka pa ilaang, nakadadon ti perwisyo nga impay mo iti pamilyam. Iso aday ta, uray kasano ti aramidan ti amam agtrabaho, agregregat kayo latta. Nana Inga? Mala, ibagam, noon niya ti utangam, taikan ka. Ngam ibagam ka ni nanang mau, nga agbayad kayo adagos, apaman ang makasweldo ni tatang mau. Nana? Ay, awan yun. Di kaya aglamutan. No awan to'y tersina at pagutangan nyo. Maudyanan na bakit? Nagsweldo kami matlangan. Ay, agyaman naklakay. Talagang awan iso amin nun diti balay. Ultimo isa ang abagas. Ay, kat nangalaan yung aro diti inluto yung ita amalam. Imbaon ko ni Nel, anapan imutang iti tersena ni Nana Inga. Bagas kan masida ti impaalak. Ngam, imbagamot kit din ni Nel nga agbayad tayo adagos apaman ngagsweldo ka. Naimbagman ta nagpautang pa ni Nana Inga. Naurnungan tayo manan ito utang di tersena na. Sana bale, tagbayad tayo matadagos. Mapanak to iti tersena na inton bigat. Tabayadak aminan nga utang tayo. Tapno addan to manan pagparayan tayo, inton adda kasapulan tayo. Wan bakit tani? Kababainan. Sapay da taon ti pagchichismisan dagiti kaaruba. Gapo iti kinaloko ni Nel nga anak ta. Ay, diak man amo di ta nga ubing. Nakaro ti kinaaliwagwag na. Uray ko mano saan ang makaaramid iti madi. Sa di naman nindayan na aya. Napan ka no na kiayayam. Sigurado na lang awan man ti aramidin na abasulan. Tano saan? Talaga abas nutak dahi nga ubing. Bakit? Alam ka, DJ kwarta iti bulsa ti pantalon ko. Ne, awan din nalalak lakay. Apay ko mga alaak ngay, kat adamot intod mo kanya ka kwarta. Kun amok amasapon mo day iti papan mo iti trabaho. No, di mo inala. Sino nga? Agore ka. Ayan ni Nel. Rimwar, ang mga nadalaan di takaaruba. Ne, aday tamat gaya man. Nel, agawa am ti umasidag dito eh. Apay ka di, Tatang. Agpudno ka kanyak.
Sika tinangalay ti kwarta iti bulsa ti pantalon ko niya. Ha? Ibagam no inalam, Nel. Tapno saan tayong agpipin na basol di ti balay? Agpudno ka, Nel. Sika tinangala? Uwan, tatang. Siyak nga rod. Anya, agala ka pa yun iti di mo kukwa. Amom ka di pa nagtakaw dayta. No sa bali at tao tinangaramidam iti kasta, sigurado nga ipabulis da ka. Apay at tinakaw mo ti kwarta ni tatang mo. Ingatang ko iti kanakbayat ti panagayayam ko, nanang. Anya, adamot makan di ti balay. Sa bali mo ti magatang ijirwara, nanang. Kasano, no dumawatak kada kayo, agungot kayong mut namin. Saan arason day tatap na agtakaw ka, Nel? Talaga ka di ka nagbalbaliw? Nakauubingan ka pa'y lang ng nagturod ka nga agaramid iti kalukwan? Kaya't mo, saan da ka napagadalan? Tapno saan ka namang ibabain? Ha? Sana, tatang, kaya't ko tagadal. No kasta nga rod, baliwam tinaalas nga ugalim. Sana kasta ti panang padakkelmikan ka. No saan ka pa'y lang agbaliw, talaga pagsardingan kalaangan nga agadan. Aramid ko manipod kinaubing ko manang Emmy. Takawak iti kwarta ni tatang ko. Nang runa no adda apalak nga ay ayam, dagiti ka ay ayam ko. Adda pa'y di aksidente na puurak ti kalapaw di kasinsin ko, gapu iti panagayayam ko. Iso nga ibagbaga dagiti kalugaran mi, asyak kano ti mangipapa ay ti malas iti pamilyami. Adu ti mangmangag ko nga agkakasakit asasawan dagiti kalugaran mi manang. Ngamdya kon imbagbaga kadananang. Nang runa dagiti sasawan ni Nana Inga, no kasjay ang mapanak umutang iti tersena na. Amin dagiti agkakasakit nga ibagbagada ket jak imbaga ken ni nanang ko. Ayat ko laeng nga adda mautang ko akanan mi. Takas na kunakon iti damo apasat ti surat ko, kanayon a madelay ti sweldo ni tatang. Iso a maururnungan kami iti utang, sakbay a makasweldo ti amak. Naglabas pa'y nga rod ti aldaw, addaak idin iti high school. Naggapuam si Kanel. Saan ka kanumanan asimbel ki eskulaan kuna ni manang mo? Napanak na kitrabaho di talon ni Mang Ben, nanang. Anya? Nagbababala nga rudan ti gradong agkara-absent ka pa'y? Sayang mo't niya mintitangdan kong agtrabaho, nanang. Iso pa may nayon iti allowance ko di eskulaan. Nga mabaybay amot ti panagadal mo. Sapay dandani kan agturpos. Di mo latultulado ni manang mo. Kanayon nga da honor na. Sanak mo't niya min analayang akas ka ni manang, nanang. Kasano kat lalao kam iti kalukwan ti panagadal mo? Saan mo't Saya atom ti agadal, no kayat mo ti agtuloy iti kolehyo. Day talaang ti mabalin mi nga ipatawid kada kayo nga agkakabsat. Ti panagadal yo. Iso nga ikarkarigatan da kayo apagad-adalan nga agkakabsat. Di ka agdanag, nanang. Sigurado nga agturpusak iti high school. Lakay,
danin agturpos iti high school ni Nel. Huwag nga rod bakit. Duadan ton ka ni Manang nangaday ti kolehiyo. Kabaalan tapay nga tapagadalan ida. Sigurado amarigatan ta no kolehiyo dan adwa. Pudno day ta nga imbagang bakit. Kaya't kumot ang makaturpos ni Nel iti kurso kayat na. Ada si ti Diyos. Kabaalan tamot nga ta. Pampanunutot nga rod, no kasano ang makatulong akan ka. Itataadapay panawan, sakbay nga agkolehiyo ni Nel. Anya ti kayat mo asawan? Kayat ko ti agabrod lakay. Tapno mapaglepas ta dagiti anak ta. Kan makatulong akan ka. Tapno sumaya at matbasit ti panagbiyak tayo. Sigurado kay ti dayta desisyon mo? Wan, aging nga dapay panawan. Dadakkel mo tan dagiti anak ta. Saan kan amarigatan ang mga sikaso kadakwada? Kabailandan dagiti bagbagida. Tinasaya at bakit? Panunutom anay bagday tang aramidam. Saan ka alapdan itanyaman na planom? Ngam kasi tinakunakon. Panunutom anay imbag. Sayatom ta agadal Nel. Panunutom ti sakripisyo ti inayo di abroad. Uwan tatang, dandani nga rodon graduation mi. Sayang, saan na maka-attendar ni nanang iti graduation ko? Ti importante, matungpal ti arapaap na makaturpos ka. Tapno makapagtuloy ka iti kolehiyo. Sikat ti pampanunutan di inam. Sa nabali dagiti kakabsat mo, taam muming agad adal da na imbag. Talaga nga rod nga agtuloy ak iti kolehiyo, tatang? Nel, isong nga rod ang nag-abroad di inayo, tapno da katulungak amang paadal kada kayo. Kaya't nang agbalintumot ang napintas ti masakbayam. Tatang? Isong nga idyam ko man ti barkada, kan aminen asaan ang nasayat nga aramid. Igaad mo kit di ta agadal, tapno saan ang masayang ti sakripisyo ti inayo, ijabal lasiw taaw. Nanang tumawag. Hello, Nanang. Naimbag tayong mawag ka. Talagang awagan ka, anak ko. Takayat ka kablaawan iti panagturpos mo. Happy graduation, Nel. Agyaman ak, Nanang. Sayang, saan yun anay matangan ti panaggraduar ko iti high school? Ay na, anak ko. Uray awanak dita. Umanayan apakaragsakak ti panagturpos mo. Sapay ko matagtultuloy ti kinagagat mo nga agadal, anak ko. Arapaap ko nga agbalin ka asiman. Anya? Siman ko na yun, Nanang?
Kabalak nga ta dayta. Kat sa anak mo't ana sariri takas ka ni manang ko. Mamati ang akabaulam. Basta ipasnat mo ti agadal. Suportaran ka, Nel. Agyaman ak nanang. O sige, no dayta ti kayatyo. Ikarigatak nga rod. Saan nga ta nagastos unay ti kayatyo nga dali ka kurso? Isungarod nga daak dito abroad tapno matulungak ni tatang yo amang paadal kada kayo. Basta ikarim nga ipasnat mo ti agadal. Para mo't la iti masakbayam ti pampanunutan mi kan ni tatang mo, anak ko. Sige, ikarigatak nanang. Katagyaman nak iti panagtalekyo kanyak. Oray na gadon nakalukuan ti naaramid ko, manipod kaubing ko. Sandak apulo sa binaybayan, wano tinalikodan. Gaputa na patag kayo nga anak mi kada kami. Iso aday tati kanayon nga imulam iti panunot mo, Nel. Wan nanang, namnamaan nyo dayta. Agannad kayo dita nanang. Patpatgan kayo unay. Madama nga dak iti high school, idi na pa nagtrabaho iji balasiw tao ti inak manang Emmy. Kayat na ngamin ti makatulong ka ni tatang, kan kang runaan na, kayat na makapagtuloy ak iti kolehyo, taday ta ti tarigagay na. Nagturpusak iti high school, kat nagenrolak iti kolehyo. Engineering ang mainaig iti barko ti inalak a kurso, takas na ko na ni nanang, kayat na nga agbalinak asiman. Gaputa adayo ti balay mi iti pagadalak, kapilitan anangalak iti abangak tapno sa anak amarigatan. Kat idi napanak nagdalos iti pagnaedak, sakbay nga umakarak, napasamak ti jakpulos ni namnama apagteng. Akong dito abanga kapag naedak, kabayatan ti panagadal ko iti koleyo. Pasit lang dito asilid, ngam napintas, makapasalibu kagrik na dito a lugar. Nagmayat ngamin ti pulo iti angin na sumrak, iti kanito nakalukat dag iti tawa. Rugi akon adalusan dito a pagyanak. Anya jinat naganadalapos ko. Libro. Apay nga dakasta dito pag... Ha? Nailukat ti pinanid day ta libro anat naggapo iti pulo iti angin. Pidutok man day ta libro. Ha? Anya to'y nakasurat dito libro. Ayatan ti Apo. Ha? Apo ya kasto tilinaon dito libro. Ni daan gaya mabiblia dito eh. Tiyak nakita adagos, tamalaksid adaanin, nakataptapok pa eh. Papagag, tapmay katitapok na. Kalpasan na. Ikabil ko lang dito silid ko. Tapno at danto basbasak. Hello, Nanang. Naimbag tayong mawag kayo. Kailiw kayo una yun. Kumusta ka ngay, anak ko? Kumusta ti panagadal mo? Nasayat mo't, Nanang. Main enjoy ko ti kursok. Win gayam, Nanang.
Insamirak pa'y tinag-enroll iti Bible School. Ha? Kasta ka di, anak ko? Ni, amang ano awan mo tinanamon? Di nakbagdanagan, nanang. May sa dayti amang mangtad inspirasyon kanyak. Tapno agadala ka na imbag. Ken tapno magunod ko ti arapa apyo para kanyak. Ay na, nagsayaatan ngay. Talaga nagbalbaliw ka na namin pinsan. Sabalin di sigud anel nga ibagbaga ti kalugaran tayo analoko. Kan awan to ti maragpat na itibiyag. Kaya't ko paniknikan kadakwada nagkamaliday ti panangipapan kanyak, nanang. Naitanam amin iti panunot ko dagitag kakadakas ngayon sa usawang da. Manipod kinaubing ko. Kat day ta tinangtad kirad kanyak. Tapno aramidag anasaya ti biyag ko. Kastamot ang ti biyag yu pamilyak. Ikarik, nanang. Ipaayan kayo iti ginawa. Nel, anak. Iso nga pa man na makaturpusak. Agsapulak adagos iti panggadak. Kat pagawidan kayon tumaten. Ag for good kayon ton dito Pilipinas, nanang. Agina na kayo matan. Kaya't ko nga enjoyin nyo mutan ti biyagyo. Da kayo ka ni tatang. Agyaman na anak ko. Itapay lang, napalalo aragsak kon. Tasaan kami ang nagkamali ka ni tatang mo, anang paadal kan ka iti kolehyo. Saan na pulos, nanang? Kat pagyamanak unay deta kada kayo. Nagdakkel at tulong ti panagtalikyo. Kastamot ti suportayo kanyak kan ni tatang. Nel, anak, kablaawan ka iti panagturpos mo. Agyaman nak tatang. Ngamamom, Nel. Talaga na sorpresa ak anak ko. Kunak no kadwaan ka lang nga umuli ti stage tapno alam ti diplomam. Talaga na sorpresa ak tanagado ti awards anagunod mo, Nel. Impagarup ko idi no pamagusto lang kininanang mo. Iso anag-enroll kay ti kurso akayat na. Hanggang talaga gayam may pasnak mo tinagadal. Tatang, kanayon da kapaymat nga ikumpara iti kanimanang mo. Nang runa iti elementarya kan high school kayo. Tapagpasalang dagiti gradom. Ngam ka ba alamot gayam no talaga nga ipasnak mo ti agadal. Nagbalin ngamin nakarit kanyak dagiti ibagbaga dagiti kalugaran tayo idi. Asyak ti mangipapay iti malas iti biyag tayo. Iso apulo sa saan tayo arumang ay. Ken dakala katulungan kiti panagbalbaliw ko ti panagbasbasa ka kanayon iti Biblia na sarakak iti boarding house ko, tatang. Anak, kastamot ti panagatendar ko iti Bible school. No kasta nga da bakante nga oras ko. Maragsakan anak ko. Tanasapa anak kapagpanunot ka. Kat mamati ak. Kastamot unay ti ragsak ni nanang mo. Nga oray no saan anak kaawid adim maray ti panagturpos mo. Sagot ko day tabaligi kada kayo ko ni nanang, tatang. Ikarit nga ramidak ti amin. Tapno maipannakaldak nga anak yo. Katnam na mahal ka saan pa anala daw ti amin, tatang. Saan anak? Tinapatag kada kami kan ni nanang mo.
Katagbalin anasaya ti masakbayam. Maadaan kay tinatalgad at trabaho. Tapno marugyam mo tin aplanwan ti maipapan iti biyag mo. Tatang, amin nga arapahap ko kat karaman kayo pamilyak. Ikarik, yaon kayo iti kinarigat. Hello, Nanang. Naimbag ta imawag kayo. Awagan kayo kumankat. Excited kami amang kablao kan ka anak ko. Kasla kaano laeng idi nagturpos ka iti high school. Ngam ita, nagturpos kan iti kolehiyo. Kamaudyanan na, natungpalan tinabayagan ng karkararag ko iti Diyos. Ama katurpos ka iti panagadal mo. Tapno sumaya at tutibiyag mo iti masakbayan. Gapuday tayo iti sakripisyo yo. Ken, saan niya pa nang talikod kanya ken ni tatang? Nga uray ado tinaaramid ko pa kay babayinan nyo iti kalabas. Gaputa amumi adumteng to ti aldaw, ama kapanunot ka anak ko. Iso nakigasang-gasa tak dito'y balasiw taaw. Ket saan kayo paayin, Nanang? Sapay la ko ma, tamakasapul akadagos iti trabaho. Kalpasan na mailepas ko amin nakasapulan iti panag-apply ko. Ikararag ko iti Diyos. Asapay la kumata kanayon at arabayan nak. Matungpal amin dagita nga al-alma ng anak ko. Basta buyugam tinapas nagkakararag, ken determinasyon ti amin akayat mo nga aramiden. Agyaman ak Nanang. Kayat ko. Apama na maddaan ako ni tinatalgad at trabaho. Agawid kayon tumutten. Tapno makainan na kayon. Iti kasta. Agdeden na tayo manen. Tatang, napinta sa damag. Adan naawat ko nga awag iti may sa kumpanya nagaplayak. Agpaiso anak ko. Wen tatang, kat may sa dadya kadakkilan ng agency dito Pilipinas. Ay na, nagsaya ateng nga anak. Mangrugin amay paaikan ka dagiti parabor ti Diyos. Wen nga rod tatang, kat pagyamanak unay daytay ti Diyos. Siguradwag arumang ayon ti biyag tayo tatang. Katamo ka maragsakan mo't ni Nanang. Apaman ang maamuan na dayto adamag. Kat kaano nga rin pa nag-report mo, anak ko? Mapana ko ninton bigat tatang. Alang nga rod, lalaingam nel. Amok akabaalam ti amin nga ipatrabaho daken ka. Ikarkarigatak tatang. Kat napaman niya agbalinin nga stable ti trabahok. Pagawiden tayo nito ni Nanang. Husto mo ti ado atawan na naging nadayo kayo para kada kami ngagkakabsat. Siya kunti mangituloy ang mangipaay kadagiti arapahapon tayo tatang. Panawin mo ten. Tapno agdaden na tayo manen asang kapamilya. Napagasatan na kanaawat iti nagaplayak at trabaho manang Emmy. Kat daydin tinangrugyan ti panagbaliw ti biyagmi asang kapamilya. Ado tinasdaaw akalugaran mi, tadidanam namaan akabaalak ti agbaliw, kan agbalin amaysa a professional. Sa anak ang nagimula iti sakit tinakam kadagiti nangumum si kanyak manang, taamok ababaan iti kastoy akapanunutak, ad-adu pa'y ti ipaay ti Diyos aparabor kanyak. Nag-for good mata ni Nanang ko dito Pilipinas, iso nga agdadan na kamin.
Babaan iti matagtaggadak na ipaaramid kon ti balay mi. Nakaibangon akmatan iti negosyo nga isuitan ti imatmatunan ni nanang. Nakagatang akmatan kadagiti dingwan a mabalin at araknan ti amak. Kan adamatan nagatang ko alugan apara iti pamilyak. Aging gaitamanang agtrab-trabaho akpay laang diti barko ket naduma-duma meten apagilian tinadanon ko. Saan anarigat ti agbaliw nang runa no adda arapaap mo iti biyag para ken ka ken iti pamilyam. Ken kang runaan na masapul akid dawon tayo akanayon ti panang tarabay kada tayo ti Dios iti anyaman aganwat tayo iti biyag. Agyaman akmanang iti panangidrama yo iti padas ko. Ket sapay ko ma, taagtultuloy ti panangidrama yo kadagiti padas ti biyag, amang liwliwa kada kami nga adda iti adayo a lugar nga agtrab-trabaho para iti pamilyami. To'y pagayam mo, Nel. Nel, pagayam ko, kablaawan ka, tanaragpat mo ti amin nga arapaap mo iti biyag. Sika ama si idi, sika itan ti mangipapaay iti nasaliwanwan a biyag para iti pamilyam. Dayawag mo ti kinunam asaan ka nagimula iti sakit tinakam pagayam ko, taawan tinasayaat nga itdanday ta. Agpaaylaang dayta atubeng kadagiti napintas agasat asumangbaykan ka. Sapay ko ma, taagnanayon asikakaragkad ka. Ket aganad ka iti sadino man a lugar nga ayan mo iti agdama. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Bintun, mapu